Oke, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Irena Askaska. You can call me Miss Aska or Kaska, whatever. So, today I will be your teacher for English subject. And for meeting from now, jadi saya akan menjadi guru bahasa Inggris kalian selama 4 minggu ke depan. But before we start our learning today, we will pray first. Okay, before we study, let's pray together. Pray begin. Okay, finish. Okay, everyone, how are you today? Oh, I'm excellent. Thank you for asking. Did you have breakfast? Okay, I will check the attendance list first. Alika, Agung, Ahmad, Agdani, Alvira, Alivia, Siti, Dava, Dea, Dekario, Faisal, Feby, Liu, Hafiz Agil, Ines, Julianto, Khairunita, Lina, Mesandra, Michael, Moraihan, Muhammad Akmal, Muhammad Dava, Muhammad Dewindi, Nabila Ramadhani, Nandia Latifah, Nashwa, Naufal Irgi, Novi Rahmawati, Rahman Farhan, Ryan Ahmad, Regi Cakra, Risma Fauzia, Syira, Siva, Sylvia, Surya. Okay, the number of the students are 36, right? 36 ya cuma. Everybody has come in today. Okay, I will show you the material that we will gonna discuss today. Okay, here we go. Yeah, this is our material. Can you see the slide? Okay, I want you guys to open your camera. Okay, just look at this slide. Descriptive text. Okay, I want Dea Nabila. Please give me a little explanation about descriptive text. Dea, anyone can help Dea? Okay, Regi. Okay, thank you. Here is okay. This content that we will gonna discuss. For the first definition, second structure, third linguistic. Jadi saya akan menjelaskan tentang definisi terlebih dahulu atau pengertian, yang kedua baru structure atau strukturnya, dan yang ketiga adalah linguistik atau fitur atau ciri kebahasaan dari descriptive text. Okay, ini for the first is definitions. Descriptive text describe a particular object like place, thing, or person. It purposes to describe the particular object by describing its or his or her specific feature to help readers visualize what a person, an animal, a place, or thing like. Oke, saya mau Raihan. Coba apa sih artinya? Ya, benda, bisa tempat, bisa orang. Jadi descriptive text adalah teks yang menggambarkan objek tertentu. Objek itu apa? Bisa tempat, bisa suatu benda, person atau orang, atau bahkan animal atau hewan. Tujuan dari teks deskripsi ini adalah to describe atau mendeskripsikan atau menggambarkan atau mengungkapkan bagaimana ciri secara spesifik tentang orang atau misalnya hewan atau place, tempat atau thing, benda, sehingga pembaca atau pendengar dapat membayangkan gimana sih ciri-cirinya gitu. Kira atau visual ya. Kira-kira apa yang diciri-cirikan, apa yang menjadi ciri-ciri dari objek tersebut? Bisa feature, ya, bisa color, appearance, function, sounds, taste. Bisa bermacam-macam ya. Kalau misalnya kalian ingin mendeskripsikan tentang, khususnya tentang tempat, biasanya feature, ciri-ciri, atau appearance, gimana itunya, penampilannya gitu ya. Can be colored also, gimana warna bangunannya misalnya, gitu ya. Oke.
The second is structure of text. Jadi setiap teks itu pasti mempunyai structure-nya. The first, identification and descriptions. Okay, I want Muhammad Dafa baru to please read this text. Okay, thank you, Dafa. Okay, identification. Jadi yang pertama dari ciri-ciri teks deskripsi ini adalah identification. Apa sih identification? Adalah bagian yang mengidentifikasikan tentang fenomena yang kita jelaskan. Bisa berupa person, place, or thing. Itu biasanya ada di bagian awal. Kalau misalnya lebih dari satu paragraf, biasanya yang menjadi paragraf pertama adalah identification. And second is descriptions. What is description? It is informal details descriptions of phenomenon. Jadi kalau misalnya yang pertama tentang fenomenanya aja, atau tentang gambaran kecilnya, atau mention tentang apa yang kita gambarkan, kalau di description ini, detail dari ciri-ciri apa yang kita deskripsikan. Bisa ukuran, bisa kualitas, bisa ciri-ciri juga. Okay, yeah, I have an example of descriptive text of place. Toba Lake. Have you ever visited this place? Okay, I want Decario deh. Please read this text. Okay, thank you Decario. Anyone can explain what this text about? Describe of Toba Lake. Okay, good. Ya, di sini menceritakan nih yang pertama. Kalau tadi kan ada identification dan description. Nah, ini yang paragraf pertama itu namanya identification. Kenapa identification? Karena dia mengidentifikasikan apa yang dia menyebutkan apa yang dia mau deskripsikan di kalimat berikutnya, di paragraf berikutnya. Di sini, Toba Lake sebagai tourist destination. Contoh destinasi turis yang ada di Indonesia, tepatnya di Pulau Sumatera Utara. Dia ini sebagai danau terbesar di Indonesia. Tuh. Baru yang keduanya adalah descriptions atau deskripsi. Penggambaran secara detail mengenai objeknya. Jadi teman-teman kalau misalkan kalian ingin membuat descriptive text, di paragraf pertama kalian menyebutkan tentang Toba Lake, di paragraf kedua kalian nggak boleh menyebutkan objek yang lain. Misalnya Candi Borobudur, nggak bisa ya. Jadi kalau misalnya paragraf tentang Toba Lake, ya berarti paragraf kedua juga tentang Toba Lake. Nah, ini dia apa yang ada di sekitar Toba Lake. Gitu ya. Bagaimana keindahannya, bagaimana experience relax in the Toba Lake gitu ya. Okay. Where is the Toba Lake? Sumatra, North Sumatra. Okay. What are in around of Toba Lake? Mountain streams, forest, and the island. Okay, good. Okay. Sampai sini ada yang bertanyakan? Any questions? Oke, nggak ada ya. Lalu berikutnya adalah language feature atau ciri kebahasaan. Ciri-ciri dari descriptive text itu apa sih? Nah, yang pertama, menggunakan simple present tense. Kalian sudah tahu kan? Can you formulate the simple present tense? Sudah bisa ya? Ada subject, ada verb, ada object. Nah, kenapa pakai simple present atau verb one? Karena dia menggambarkan tentang fakta. Ya, fakta. Apa yang dia lihat, apa yang dia rasakan. Apa yang penulis lihat, apa yang penulis rasakan, bagaimana penampilannya. Sehingga descriptive text ini bersifat subjektif ya. Yang kedua, use adjective atau menggunakan kata sifat. Adjektif ini untuk menjelaskan tentang tata bendanya. Contoh di sini, a beautiful beach. Beautiful as the adjective and beach as a noun. Jadi, beautiful ini fungsinya untuk menjelaskan bagaimana penggambaran dari pantai ini. Gitu. Beautiful, indah, cantik. Okay. Next is specific participant. Participant di sini tadi objek ya, bisa benda, bisa tempat, atau bisa orang, gitu ya. As a time object. My cat, my favorite pen, and your beach. Jadi nggak bisa kalian menjelaskan tentang misalnya cat aja, gitu.
nggak bisa. Jadi misalnya my cat, my friend's cat, nggak bisa. Atau juga nggak bisa mendeskripsikan tentang pantai aja secara umum, tapi secara spesifik. Misal Anyar Beach gitu, atau misalnya Kuta Beach gitu ya. The last is use action verb. Jadi di sini adalah verb yang dapat dilihat atau shall activity. Bisa run, walk, itu pasti menggunakan verb one. Sama di sini hampir terkait ya. Kayak di sini. Nah. Kayak di sini there's no action verb ya, tapi nggak apa-apa. Okay. This is vocabulary that usually common in descriptive text. Ini contoh adjektifnya, kalian bisa lihat. Amazing, crowded, historical, magnificent, stunning, wild, boring, remarkable, interesting, pleasant, terrific, picturesque, deserted, quiet, ancient, dumb. Nah, okay. What is this? SMA Negeri 1 Cikarang Barat. Our school ya. Okay, if you see this picture, what do you think? Kira-kira apa yang terlintas di kepala kalian ketika melihat ini? Peak, okay, peak. Comfort, free wifi, okay, profit, free wifi. Amazing, crowded, okay. Ya, habis ya PPT-nya, slide-nya. Anyone? Ada yang mau tanyakan? Any questions? Okay. Coba, saya mau Shira, coba tolong, can you explain what we have learned today? Descriptive text, okay. Kira-kira language feature-nya apa? Atau structure of text-nya? Ada apa aja tadi? Okay, identification dan juga description, okay. Language feature-nya, saya mau Hafiz Agil. Tadi language feature-nya apa? Okay, is present tense, okay. Adjective, particular participant, and the last one is action verb. Okay, thank you. Oke, sampai di sini sudah paham ya semuanya tentang descriptive text. Ya. Oke. That's all for today. I hope you enjoy about this learning, this material. If you want to ask about descriptive text, chat me. Just texting me, okay? And I will give you tasks in Google Classroom. Please answer with correctly answer, okay? Okay, that's all for today. Thank you for attending this Zoom meeting. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you semuanya. Thank you.